Мало, вище головы, куда? Леле, леле. Кой прево? Чайка, бре. Не он се рече ни поздрави, бре. А, до дене се ни, I'm hungry. Yeah? Каже да е глада, ни е ел три дана. Па ако ни е ел... Чайка, бре, торту изобро. Не е торту. Торта е за кума. Три дни, I don't eat. I need to eat now. Ја те не разумем. Мала, да. Окей, Юлия, а не сте ни ми after. Ти? Чайка, бре, куде се бира, бре? Јао, майко моја, мила. Да, да, да. Ма торту, Степане, бре, какво го ой доведе бро кучу, бре? Взиме торту, по мене торту. Па куде ќе го помере? Ќе го издеем. Не сме торта. Не, now I'm so hungry, you know, I want to eat it. Listen to me, you are a good grandmother. Торта! Каже ни ел 5 дана. Торта иде сутра за кума. Сад се не сеќа торта. Разумеш, but I'm... Разумем ја тебе. Скувам јајца, скувам јајца. Чекай, чекай. Може ли нешто друго? Оке, друго, ајди. Може ли? Е, легни, спавај и одмарај. Само, Степане, какво га си га довеја, какво га црно га пресеки ни умаже кревет? Не, че не скида се, то не е фарба. Какво се не скида? Глед какав е црн. Гледе, кво е го? Слушай ме, да ти скажем. Јао, па и ногти, јао, майко. Слушай ме, че спава месец дана овде. Ујд, се слуша. Око 9 он се купа на стол, овде че се посипуе. На тебе долу, се посипуе с вода. Тако се не купа там, нема купателя. Той код нас нема. You understand? Just one minute, I will sleep here. Кажеш, што си тако попуѓена, дебела? Па дебела сам, добро живим. Лепо ме чувају сви. Не е добро. Не е добро. Мисли добра, каже. Па не е добро. You are not beautiful. Каже да си ружна, коса ти никаква. Па шта да радим, не имам фризер. You are very bad grandmother. Хочу да спава овде месец дана. Добро, месец дана ќе спаваш овде код нас, тако? Да. Добро, у реду. Нека спава, а ти куде ќе спаваш за да тепите? Да, јас сум два места. Два места ќе спава. Два места? Не, мора рече месец дана са па до месец. Боже. Ја идем на посо сутра, он е кагал дече, ти спреми, ако е да му спремиш. Јадеш пацови? Да, да. Пацови јадеш. Не, не. Да, че сам да скуваш. Не имамо ми пацови овде. Пацови... Why not, why not? Пацови код нас се не једу. I want to eat that. Хоче да спава, вика да си много непристоен, мора му пацова спремиш лепо, да би он могал да еде. Нема, код нас пацови се не продавају. Има, код нас пацови има да има свиње, ми немамо свиње. You must to find, I will eat. Он донео, каже, пеше с пацова у кофе. Е, па ако е донео, он ти каже како ја да ги спремим. Ја пацови не спремам и ми то не једемо. Буба, ве твој кофер да га не... Okay. Избору што има пацови, тој ќе му спремаш што е храна за него за месец дана. Добро, осим пацови, кво е де? Ништа, де мачки може бујдам да му сецкаш лепо на овој. Мачка ќе зе торка. И така, нека га он експава. Ти баро чувај га туј, може да легнеш ту у ноги кој njega и не дирај. Он гледа кад су гаси свет, он си прија. Ма добро, Стефане, бре, како ќе спава овде у кујну, бре, туј спремамо, туј работимо, бре, како? Само да се деда уплаши, виш гледа, беле чарапе, ќе види, не може да легне преку njega, деда, кад оди мрак. Ти ниси нормал, Стефане. Ајде, буба, брате, видимо се. Ставе, good night. Окей, thank you. Кво си ми вој добре? See you tomorrow. Мој човек пречува. Степане, шта си ми вој довео у куќу да те ја тебе питам? Тоа е наш гост. Сутра ти се мај, он се горма е, да знаш. Нема фарме лице вој. Скине се гол и иде по улицу. Мој добре. Ти ниси нормален, бре, комшије, ти ни се смеју, ти реку, какво га со вој довели црнца? Калаисан, гледај га, он калаисан. Он се гол, скини, шета се по улицу. А тоа е тако у Африку, нема две ствари. Па во Африка, он се успа. А виж, бе, нека докажи само чарапи му се виде. Само чарапи. Мој деда легне преку njega. Ма не ќе деда легне преку njega, ми сиолицу не ќе гасим. Ајде, чувај го, тој чидам. Степане! Ба, он нема се плашиш, тој човек у мин. Питам те ја тебе, кво си вој тебе? Не кага, не код мара човек. Сутри ќе тебе, тој ми другар, дружимо се 2-3 години, ја. Дружите се 2-3 години и тек си га сад први пут довеа. Што га не си до сад доле? Па, са била прилика, са побегал туда. Не може да ми бъде сади от сърца ти ни степен. Very good bed. Добър кревет, видиш. Мене ме ни е страх. Good bed, Буба. Yes. Мене ме ни е страх от сърнци. Не. Ал ме е страх от него много цън. Он е личи да е църнац. Ништа се гледа, като гаси се... Он кода е бяк от Казандживо, Казанджия да га калисае са църно. Не дири, ай, ай, не, идем, ай ти, баба, не кажа с нега. Баба, уживай ти туй. Чао, баба. Добро, добро, Стефане, ја ќе да уживам. Али само за овој ќе се ми питамо... Сутра кога се кача он гол ќе виш... Срамота овде при човека да се свадјамо. Ма он не разуме ништа. Ајде, good night, Буба. Good night. Ајде, бабо, чувај. Ајде, те уздравје, али ќе да се разговарамо ми.